Bienvenue dans cette courte vidéo dédiée aux enseignants de l'E17 Skikda. Dans cette vidéo, je vais vous montrer comment ajouter une narration à votre présentation PowerPoint. Wesh نقصد بنarration, c'est simplement ajouter un audio pour chaque diapo. Le but, c'est de mieux expliquer aux étudiants le cours. Par la suite, je vais vous montrer comment ajouter ce cours sur notre plateforme e-learning Skikda. Pour cela, j'ai choisi cette présentation que j'ai allégée, tout en laissant justement les trois premières diapos. Voilà, les trois premières diapositives. Qu'est-ce que je vais faire? On va tout d'abord aller à l'onglet Diaporama. Dans l'onglet Diaporama, vous allez trouver ce bouton qui est enregistrer la narration. Cliquez عليه. تخرج لنا une petite fenêtre. La fenêtre a bien sûr plusieurs options. Je vous conseille de rien toucher, c'est juste cliquer sur OK. Au moment où vous cliquez sur OK, c'est là que vous allez enregistrer le hadra تاعكم. Donc on va essayer. 1, 2, 3. Bienvenue dans la plateforme de téléenseignement de Moodle de l'école normale supérieure d'enseignement technologique Skikda. Donc on va faire nos premiers pas dans cette plateforme. Bien sûr, cette plateforme. On commence par une simple introduction. Donc le téléenseignement ou l'enseignement à distance ou encore le e-learning est une méthode d'apprentissage qui repose sur un dispositif utilisant Internet et la technologie de l'information afin d'améliorer la qualité d'apprentissage en facilitant l'accès à des ressources et à des services, les échanges et la collaboration à distance. Une plateforme de téléenseignement est un site web qui héberge un contenu didactique et facilite la mise en œuvre d'une stratégie pédagogique. Elle permet notamment de gérer les ressources, contrôler l'accès à ces ressources, gérer les activités pédagogiques, gérer les profils des différents utilisateurs, suivre le cursus des apprenants. Là, j'ai terminé. Cliquez sur échappe le clavier, l'escape. يخرج لك هنايا une fenêtre qui vous demande si vous voulez d'enregistrer le minutage ou non. Donc cliquez sur enregistrer. يخرجوا لكم les trois ou plutôt les diapos تاعكم يخرجوا يتفشوا ورا بعضهم وكل diapo رايحين تلقاو تحتها le temps que vous avez mis تاع l'audio. هنا كملنا. نكليكي على enregistrer ونقفل اللوحة تاعي الباوربوينت. هذه l'étape الأولى. Le son plutôt la narration درناها. Donc je vais vous montrer comment l'ajouter dans le PowerPoint plutôt dans la plateforme de téléenseignement. هنايا كاينه une contrainte اللي هي la taille تاع الفيشي. La plateforme ما تقدر تخليك maximum t'ajouter un fichier de taille 40 mégas. Au-delà de là ما تقدرش تزيد. On va vous montrer les deux méthodes. Donc la méthode الاولى كما في الحاله تاعي وين الفيشي تاعي ne dépasse pas les 40 mégas. هاي 496 كيلو اوكتي. دونك لارجومون نقدر نزيد. واش نديرو؟ نروحو لا بلاتفورم تاعنا موديل. هاو الكور. ناجوتيو الكور تاعنا بار ان سامبل غليسي ديبوزي. دونك نصغروا لا فenêtre de sorte que نقدر ناكسيدي للكور تاعي ونقدر نشوف لا فenêtre en même temps. هاو الكور اللي حايبه نزيدو انا نرونوميه باش نديفيرونسيه بك على الكور اللي كاين. narration par exemple de ou un simple glisser déposé. donc تحكم هنا وتمشيه يوصل لك ليسباس وين حايب تاجوتيه ونطلق. هاو قاعد يتزاد هنا وشويه لا كونيكسيون ثقيله. سي بور ça prend un petit peu de temps. قلنا هذه في حالة ما الفيشي تاعك راح يكون أقل من 40 ميجا. Voilà, le fichier تاعنا تشارجا. Donc les étudiants peuvent le télécharger et ويستفادوا منه. voilà. هذه في حالة ما إذا قلنا لو فيشي تاعنا راهو أقل من 40 ميجا. الحالة الثانية وين الفيشي تاعك راهو فولومينو دونك ما يتهزش ديريكتومون على البلاتفورم. هنا راح نبروبوزي لكم تخدموا بلو ار ال. كومون فير؟ هنا رايحين نستعانوا بلان دي سيرفيس
جوجل درايف. كيف نديرو؟ نروحو درك الساحل جوجل درايف. دونك فو تابي جوجل درايف. فوالا جوجل درايف لازم يكون عندك ان كونت جيميل pour pouvoir en profiter de ce service ou les différents services تاع جوجل. لازم بيان سور يكون عندك ان كونت جيميل. هنايا ما دومونديليش لو كونت باسكو انا الكونت تاعي ديجا ما حلته. كي تدخل انت لجوجل درايف بيان ايفيدامون راح يقول لك دخل لو كونت جيميل تاعك اي لو مود باس. كي تدخلو تقدر تاكسيدي. دونك اكسيدي على درايف رايح يدينا لا فenêtre وين نقدروا ناجوتيو فيها لو فيشي تاعنا. درك اول حاجه رايح نديروها سي دامبورتي لو فيشي تاعنا اللي خدمناه بريالابلومون. بور سولا نكليكيو على نوفو. اون فا امبورتي لو فيشي. كليكيو هنا نحوسوا على الفيشي تاعنا وين حاطينو. سميناه لو فيشي ناراسيون 2 كان شايفين ناراسيون 2. فوالا ندير اوفرير. دونك هنايا درايف قاعد يتيليشارجي فيه يمبورتي فيه بلوتو. L'importation est terminée comme vous voyez في le coin la notification هذه. وهاو لو فيشي تاعنا وين عاد كاين. هذه ليتاب الاولى. دوك qu'est-ce qu'on va faire? On doit récupérer le lien ولا plutôt l'URL اللي راح تخلي الطلبه يقدروا يدخلوا له. qu'est-ce qu'on fait? bouton droit ونديرو obtenir le lien. كليكيو على obtenir le lien. هنايا جوجل درايف راح يكري لك لو لين. ها هو لا كليكيو على كوبيي لو لين باش ريكوبيريوه. نديرو تيرميني. نرجعوا الان نرجعوا للكور تاعنا. نديرو اجوتي اون اكتيفيتي او اون ريسورس. نروحوا لي ريسورس ونكليكيو على يو ار ال ونديرو اجوتي. لي شون اللي نلقاوهم اون استيريكس سي دي شون اوبليغاتوار لازم تعمرهم. باغ اكزومبل بريزونطاسيون. نرجعوا للونغلي هنايا كونتوني راح يعطيك لو ار ال اكسترن. هذا ثاني تلقاوه اون استيريكس. وهنا وين لازم نكوليو لو لين كو vous avez préalablement copié. نديرو كونترول في يخرج لو لين. هنا لي شون سي دي ديفيرون شون ما كان لها نمسو فيهم. دونك ما عندكم ما ديرو juste vous collez le lien que vous avez préalablement copié ونديرو enregistrer et revenir au cours. Donc كي نرجعوا للكور يخرج لهم le lien. Les étudiants maintenant peuvent accéder directement au cours tout en cliquant على le lien هذا. On va voir. Et voilà le cours qui va s'afficher. يقدروا télécharger. Voilà le cours اوتز يقدروا يبروفيتيو منه. Et c'est tout pour cette vidéo. J'espère تكونوا استفدتوا وفهمتوا عليا. أي سؤال vous pouvez m'envoyer على الإيميل تاعي kashwafa@yahoo.fr. وشكرا على المتابعة.